pini dak neli boha along nelitum APHLC along klembanglo, lapen APHLC party workers si pu tame lo, alanglitum tuve ajo asap o kesung kepho nang, labangso alam neliphan nangchethansi neli alanglitum along dodun nangkoklo. Lasi kepho atum abangke alang henlo, nangli men? Neli men Dorson Ingti. Dorson Ingti, arpu ke? Arpu neli CC along organizing assistant secretary. Organizing assistant secretary. Alangli ke? Abangke Birsing, Birsing Ingti, nangli ke? Neli abang Dhoniram Ronghang. Dhoniram Ronghang. Dhoniram Ronghang. Alanglitum bangkethom atumsi tuve asap o kachora kepho alam, labangso alam nangpachethan pona. Alanglitum arju pona. Oh, to, aduwe han tame la Bithung along darpet a committee president secretary to han tame neli ahin pen lalo isi lam clarity po, lasi tuve ahok lo, neliphan ladak netum arong lo ala amen thandak lo, ala i Pranjal lo, Pranjal Ingti hem ni lo, pare second abangke i Kubin lo, lalo. Lasi alanglitum aphan, netum la han pesar pipik pu, si CEM abang pulo, pesar pipik pu, la somni han kong pachiki tha. Lasi tuve abangke nephan abangke la, i Kubin abangke pulo, pen Pranjal ta pulo, amatsi bong ephong nangdun tha, lapen nangchethan dak, chethandun dak thangthe. Amatsi ne abang dunde pulo he, amatsi dunde pulo ma halatum abang ne keng nangchordom ra lo. Bong please pen ne nang-ik mahang lang tha, lapen itum arong sorhan tame itum arong ik cholongledet, dan mongledet pulo lasi ne mahang lang tha, well he, amatsi nangchordom ra, chordom ra lo. Amatsi chordom ra lo, anparke neli abang ta mane mathalo, na kaprek arleng li mati, hem isi arleng side pen rong si, lapen party alam pen ke chebong-i re nangne, chemat chebong-i nangne, ya la he. Mate abang ta chumlo men abangke dundedet, dundedet lo, amat tuve abangke, ne abang ta ne itum abang nangchordom re lo, chordom ra lo, amatsi ne abangke kah, cholong ke nangchom mahang nanglang ko. Nang ta, nang mahang lang ko, nang dun dak. Lasi ne arpu abang chethanthe, lapen ne APHLC along pen ne pini pen ke ka-surrender lo abang nang. Ne abangke laso abang ne dunji the. Na ne abang nangdunji, same ne abangke nangdunji lo, ma dunlo, dah dunlo, dunji lo. Same ne arpu abang chiri re lapen surrender abang nangdunji, pathe ne laso APHLC along. Amat CEM sir abang hala noklang aplet ta do, amat pu chekarleng pe pu anoklang aplet ta do, amat pu lata arke philo. Amat thur choklo. Amat ne abang nangson chair along ingdun lo. CEM sir abang, CEM Tuliram abang vanglo. Direct ne chethok si nangtum loklo. Ne chethok nangtum loklo pu. Nang bike tak lo arum. Anparke ako nangketeng thulo. Amat latum lapu ne eli lo pu birdom par hala pu ta do yo. Dhoniram alangli. Biswabasa si pulo. Mane ne abangke sabut, isi sabut do ne je kachepon he. Neli abangke APHLC ka-surrender le idun kali de, amatsi sabut nangchepon nangkok amatsi di. Amatsi chepon lo anparke latum si ako nephan nang-bike det pen, chethok tum pen nang-bike klak lo mati, CEM Tuliram a. Arum bati tak lo. Ya sumpa para ke ako nephan nangteng kumar halatum si ako si than si Tuliram sir, cholo sir, mat lap, pudun lo. Lap si pudun lo. Cholo sir, cholo sir, ne ari tum. Ari tum helo. Amat aning chihak. Di, Tuliram aning chihak lo. Anparke nangtum dojoi. Ini joi lo, di lo. Joi lo, pulo anparke latum abang ta dojoi lo he. Anke par tum ta pudun ahe dalo. Pudun ahe dalo anparke alangli sir atum kepima ke police ne netum abang ta ne abang ta pudun nangkok last abangke. Chokche dalo sir ne abang ta, alo, ne ta kamatha ne arta avelang jat abang si ma sene matha thekthe apot pensi lahai pusi ne abang ta APHLC along, ne abang apining abangke APHLC along le kam cherap noi pu ma si lapusi pining abang cherapdun rong lo, than dak lo. Amatsi par non aphi an abangke sir abang ta chingki lo he, sir abang ani methi lo, anparke aphi an abang hala CEM Tuliram piso lo he. Labang si, labang ako nangchingki chethan lo. Mare lapu party le klem menut vela he. Ma, kebang pudun ta punde. Oi, ta punde la mane pudun dun joi lo mane. Mane hala ingham tang bon cheng mati yo, anke Arleng do do, latum party e. Amatsi ne bang ke thang pudun ahe dalo netum hang thomvet mo de. Thang chedan re ta bang nang theng re ta thang chudun ahe mati. Amatsi latum ke polling si ne kroidun nangkoklo. Amatsi pudun koklo he. Pudun koklo anpar-e, mapla nangkarvak de. Lasi laso aphuthak si mapla nangkarvak si aphuthak si lasi lamphar chipi thulo he. Lasi la mapla charvakdun ma hadak, Tuliram Tisso pen photo chethai rapet polling he. La suppose pini party atum la committee atum pini aning oi dak lang, lasi alam party nangchethan thulo he. Lasi kadokave Karbi Anglong arat lo lapen APHLC atum along klem rapet dam rapet dak Kithung Rethema along klem rapet committee a president secretary lapen klem rapet dam rapet atum seme lasi aning oi ri lapen le apu party chevardun chok.